La mort, on a tendance à voir ça comme une fin, n'est-ce pas? Et pourtant, à chaque seconde, au plus profond de nous, des millions de cellules se sacrifient de manière totalement programmée juste pour nous maintenir en vie. C'est cette danse fascinante entre la vie et la mort cellulaire qui va nous intéresser aujourd'hui. Alors oui, on sait que notre corps se renouvelle sans cesse, mais est-ce qu'on s'est déjà vraiment posé la question, où est-ce qu'elles vont, toutes ces vieilles cellules? Des millions chaque seconde. Eh bien non, elles ne s'évaporent pas par magie. En fait, leur disparition est un